Malamala ena Viti FM kei LTA, Steering Fiji Safely and Accident Compensation Commission Fiji. Ia, ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Veitokani voli mai na siga levu nikua, ni bula vinaka na wekada ena veivalenivolavola ena noda vanua, ni bula vinaka luve i Viti mai na veiyasai vuravura, ni dau taleitaka vakalevu na vakarorogo ena noda gauna vakarautaki na Vakarima Malamala. Eda vakavinavinaka vakalevu ni da mai vakavulagi tiko ena siga levu nikua na wekada o Watilala Fonu, na Manager Road Safety Education ena valenivolavola ni LTA ena noda vanua. Vakabauta ni dua na valenivolavola bibi cecere ena vuku ni veiqaravi me baleta na veitosoyaki ena dela ni vanua mamaca, ena vuku ni itavi e qaravi ena veisiga kei na veibogi, ena veigauna kece sara eda dau veitalanoa kina me baleta e dua na ka e dau yaco ena noda veitolo ni gaunisala. Ia, da vakavinavinaka vei Watilala Fonu ni tiko vata kei keda ena siga levu nikua. Ni sa bula vinaka na wekaqu. Bula vinaka tu. Vinaka vakalevu sara na gole tiko mai na 231 Waimanu Road ena koro turaga i Suva ena siga levu vinaka nikua. Me baleta ga na veiqaravi, ni bera ni daru tekivu, au kerea mo ni vakamacalataki kemuni mada ga vakalekaleka. Vinaka, me vaka ga ni sa vakaraitaka tiko, au veiqaravi tiko ena tabana ni Road Safety Education ena tabana ni veilakoyaki vanua mamaca. Qarava tiko e rua na tabana oqo, na noda vakilakataki na lewe ni vanua me baleta na noda tataqomaki gaunisala, vaka tale ga kina na nodra vakavulici tiko ira na draiva ena vakatokai tiko na defensive driving. Vakabauta ni vica na siga sa oti, io, macawa ga oqo, dou sa mai sainitaka kina e dua na veidinadinati kei iratou na liga ni veiqaravi ena tabacakacaka ni ovisa, na Joint Police LTA Road Safety Operation Order. Vakamacalataka mada na veidinadinati qo. Vinaka. Qo a sainitaki tiko ena noa. Na veiyalayalati oqo e kovuta tiko na neitou na mai cakacaka vata tiko vata kei iratou na tabana ni ovisa ena loma ni vula va sa tu qo e matada. Ena tekivu tiko mai na imatai ni Okotova ka na laki cava sara tiko ena ka31 ni Janueri. Na veiqaravi qo ena qaravi tiko ena vakatabakidua eso na veika e sa laurai tiko ni yaco tiko e gaunisala ka rawa ni vakavu leqa sara tiko ga vakalevu ena gauna oqo. Oqo me vaka na vakau motoka ena siviti e sivia sara, overspeeding. Io. Dua tale na kena laurai tiko na dangerous overtaking, drink driving, ka wili tale tiko ga kina na noda vakayagataka tiko na wai ni veivakamatenitaki. Wai ga ni veivakamatenitaki. Io. Io. Na yaqona vata kei na veika tale eso e tu, ka laki vakavuna tiko kina na coqa i gaunisala. Qiri tiko na gauna ni draiva. Io. Text tiko na gauna ni draiva. Sega tiko ni vakabeleti. Io. Vakayagataka tiko na talevoni ena gauna dodonu mo draiva tiko kina. Io. O via moce se o moce sara tiko ga ena gauna o draiva tiko kina. Qo e vica na ka keitou na raica tiko yani ena loma ni va na vula sa tu qo e matada. Io, vakabauta ni umana tiko e levu sara na ulutaga lalai, e? E gole tiko mai na ruku ni nomudou na cakacaka vata tiko na tabana ni ovisa vata kei na nomuni valenivolavola ena gauna oqo. Na kena inaki vata kei na ituvatuva me na qaravi. Tuvatuva me na qaravi, sa ena caka vakacava na operation qo? Ena rua tiko na iwasewase. Io. E dua ena cici tiko mai na imatai ni Okotova, cava tiko ena ka30 ni Noveba. Io. Kena ikarua ena qai tekivu tale tiko ena imatai ni Tiseba, ko na lai cava tiko ena ka31 ni Janueri. Wase tiko vakarua oqo me rawa kina vei keitou, me keitou na raica mai na imatai ni rua na vula, mai na veika ena qaravi, ena veika kece ena vakayacori tiko, me na laki cava na rua na vula oqo me keitou na rawa ni raica lesu tale na cava e luluqa, na vanua cava e dodonu me vavinakataki, me rawa ni na qai vavinakataki tale na veiqaravi ena loma ni rua na vula bibi. Io. E dau vakatokai tiko na vula o Tiseba kei na vula o Janueri, e? Operation qo Fiji wide. Io. Kece. Donu vakavinaka, vakabauta ni totoka vakaoti ya. Sa da qai vata tiko na vula i gunugunu, vaka ni sa vakamacala tiko kina na nodaru veitalanoa e dua na gauna lekaleka sa oti. So ka levu na hibiscus ga sa curumi tiko na gauna oqo, e Watilala. Rawa ni dua kina nomuni vakamacala raraba ena vukudra na dauvakolori ena koro ni cakacaka levu e Suva se vei ira na gadreva tiko me ra gole mai ki Suva ena vuku ni soqo levu oqo. Vinaka tu. Keitou, neitou tabana e veiqaravi tale tiko ga ena macawa ni Adi Sinito eda qarava tiko oqo. Eratou tiko na dauniveiqaravi ena Civic Centre, ena Lower Civic Auditorium. Right. Ena kena foyer, eratou tiko kina vei keda na lewe ni vanua eda gadreva na veiqaravi, vei keda eda gadreva tiko me dua na noda laiseni, se sega sara tiko ga ni dua, qai gole yani vei iratou na dauniveiqaravi, eratou tiko i kena, kena dauniveiqaravi, kena misini. Io. Me rawa sara ga ni o cakava kina na nomu application, o test, o taura mai na nomu learner's permit. Ke bale na ka ga e qaravi mai valenivolavola levu sa kau mai qo ena, io. Eratou tiko ya na dau ni veiqaravi ena Adi Senitoa. Adi Senitoa. Toka oti na veiqaravi, vakanuinui vinaka ena vuku ni toso vinaka tiko na qaravi tavi. Keitou keirau vakabauta na veiwekani qo ni sarasara tiko mai ena siga levu nikua. Daru veitalanoa tiko ena vuku ni nomudou ituvatuva ena veikoro ni cakacaka, vica na vakacalaka lelevu ena vica na macawa sa oti, Watilala. E yaco ena taudaku ni noda veikoro ni cakacaka. Vakabauta ni tiko kina na kauwai, tiko kina na kauwai ni tabacakacaka ni ovisa, vaka sa ni vakamacala kina, vaka kina vakabibi vei kemudou na nomudou kauwai ena vuku ni nomudou tabana ni veiqaravi ena taudaku ni veikoro lelevu. Ni talanoataka mada na dua na vakacalaka e yaco mai Vanua Levu na keria. Vaka kina vei rau na veiwatini, talatala kei Radini ena vuku ni vakacalaka mai na yasayasa vaka-Ra, kei na vakacalaka e yaco i Nadaro. Rau mada na talanoataka mada vei keda eso na vakacalaka ya. Baleta ni vuqa vei keda dau yaco na vakacalaka, sa dau liu sara tiko na nodra vakamacala. Ni vakamacala mada kina, io, ni talanoa mada kina. Vinaka, ena vica na vula sa mai sivi tiko qo, me vaka ga da sa wilika, sarava ena mona livaliva, e levu sara na veitalanoa e yaco tiko kina, e. Io. Ni mai laurai tiko na vakadidike e qai mai vakayacora tiko na tabana ni ovisa, vaka kina neitou tabana, e laurai tiko ni dua na vanua oqo e gadrevi sara ga me da yadradravaki kina o keda da tiko na veikorokoro. Vakabibi vei keda e tiko vei keda na keria. LC, e tiko beka kina na plate na LC. Io. Baleta oqo e vakayagataki me usa pasidia, usa tiko kina ira na gone vuli. Dua na ka e mai laurai tiko, ni so na vakacalaka lelevu, me vaka koya e yaco mai Vanua Levu, o draiva e sega ni tiko vei koya na laiseni dodonu me draivataka kina na lori ya. Ya na vakamamasu tiko mai vei keitou, ke sa rawa vei keda, da tiko vakabibi vei keda na turaga ni koro, keda na lewe ni koro, taukei ni lori. Ena noda qarauna, se na noda yadrava, me o koya e draiva, me tiko donu vei koya na laiseni. Na kena ivola tara me rawa kina vei koya me draivataka na lori ya. Baleta na vakanananu vei keda, vuqa vei keda eda nanuma, sa tiko ga vei au dua na kalasi rua, au sa rawa ni draivataka ga dua na lori e tu. E duidui, na duidui levu tiko i kea. Duidui levu. Ia na vuna era wasewasei tu kina vakalasi. Kena ibalebale ni sa tiko ga vei iko na kalasi rua, draivataka ga na lori e wili tiko ena kalasi rua. Vakavo ke tiko vei iko na kalasi tolu, va, lima, qai tiko vei iko na dodonu mo draivataka na lori koya e wili tiko ena kalasi ya. Vaka kina na keria. Io. Ke sega ni tiko vei iko na kalasi ono, e tabu vakalawa mo draivataka na keria. Ya na vakamamasu kerekere vakabibi tiko vei keda. Da tiko na veikorokoro, e tiko vei keda e levu na keria. E dina sara. Vuqa na gauna da sa rogoca ga ni dua sa tarogi, tukuna o koya ni tiko na nona laiseni, sa soli sara vei koya me draiva. Na kena laki tauri na laiseni e vulici. Me qai rawa ni qai soli kina vei iko na laiseni ni sa tiko na veivakadeitaki mai vua na tabana ni LTA, ni sa tiko vei iko na kena laiseni dodonu mo lai draivataka na kena lori. Dou sa bau toboka eso na draiva era draivataka tiko na lori ka sega ni dodonu mera draivataka? Io, levu sara. Ka veicalati vata kei na laiseni e tiko vei ira? Levu sara. Tabana ni ovisa vaka kina vei keitou, ena gauna oqo sa dua na ituvatuva sa cicivaka tiko na LTA, e vakatokai tiko na show cause. Show cause. Io. Io. Show cause. Qo vei keda kece sara na draiva meda vakananumi tiko kina. Au kila e so beka era sa na lako curuma beka na program qo. Na show cause qo ena, au na dau kacivi mai, e vakatau ena iwiliwili ni nomu cala. Na kena iwiliwili vaka tale ga kina na bibi ni cala. E vica tiko na cala oqo keitou wilika tiko me bibi. Dua, na overspeeding. Io. Dua tale, dangerous or reckless driving. Ira drink driving. O ira oqo, kevaka sa tiko na, kevaka o sa voroka na kena lawa, me sa yacova na iwiliwili mo sa na kau mai kina mo na mai basika vei iratou na komiti eratou qarava. Io. O iko sa na kacivi mai. Dua na nomu ivola sa na yaco ni vei iko, sa na kacivi mai mo mai tiko ena bose oqo. Sa na qai kerei vei iko mo vakamacalataka na cava na vuna me kakua ni kauta laivi kina o LTA na nomu laiseni. Sa dina. O iko sa na qai vakamacalataka o iko na gagadre kei na bibi ni nomu laiseni ko iko vinakata mo maroroi tiko kina. Ia kevaka sa laurai ga e tiko e vica na cala, sa sega tale ni ko qai kacivi mai mo qai mai vakamacala. Sa kacivi ga mai mo mai dabe, sa vakamacalataki vei iko na bibi ni cala iko sa vakayacora. Io. Qo vaka na, kevaka dua na coqa bibi e lai vakavuna na nona mate e dua. Se o draiva tiko ena dela ni mateni, lai vakavuna na nona mate, se nona mate e dua, e? Io. Qo sa kacivi ga mai, sa vakaraitaki vei iko, sa tu sara tu ga vua na komiti me vakatauca na nona lewa. Ke sega ga ni suspend-taki na nomu laiseni, sa kau laivi sara ga vei iko na nomu laiseni. Au vakabauta ni sa matata tiko vei keda na draiva na, se vei kemuni na draiva na itukutuku ya ena mataka se na siga levu vinaka nikua ena Vakaraimalamalamala mai na noda vulagi dokai tiko kina o Watilala Fonu. Ena vuku ni itavi bibi o ni qarava ena veisiga. Na wekaqu, oqo na itavi bibi me baleta na nodra veitosoyaki na lewe ni vanua. Io, Atu, io, na vakayagataki ni gaunisala, e noda, o keda kece eda vakayagataka tiko na gaunisala. Se o draiva, se o pasidia tiko, se o taubale tiko e gaunisala. Kena ibalebale, na itavi ni qaqarauni e noda kece. E sa rui ka bibi kina vei keda meda kila tiko e dua ga na bula. Au sa dau tukuna vakawasoma na veivanua kece au na dau vosa kina. Io. Na dau tiko na noqu vakamamasu me rawa vei keda meda vakila tiko e dua ga na bula. Qo e solisoli, e soli mai vei keda. Ni sa kau tani, e sega tale ni na qai vakaisosomitaki. Vaka na 50 na bula sa mai kau tani tu. Ena gauna daru veivosaki tiko kina qo, ke wili, na wili na vakacalaka qai yaco tiko ga na rua na siga sa oti, sa na 52 sara. Me vakatautauvatatani kei na 42 na yabaki sa oti. Qo sa dua na iwiliwili levu. Qo na bula sa mai kau tani, e sega tale ni qai rawa ni kau lesu mai. Me na vica na, me na 52 na bula qo, io, e vica vei ira na bula qo, e sega sara tu ga ni dua na nodra cala. Me vaka na wekada koya mai kau tani qo na nona bula e Nadaro. Io. E Tailevu ena macawa sa oti, e? Ena vuku ni vakacalaka, e? Io. Io. Draiva tiko ga o koya, vata kei iratou na nona lewe ni matavuvale, eratou dabe tiko na motoka. Mai kau tani tu ga na nona bula, baleta na nona digidigi cala e dua tale na draiva. Au rawa ni kaya, e, nona digidigi cala. Keitou sa dau veitauragitaka, na cava tale me qai tukuni vei ira na draiva. Na cava tale beka meda qai tukuna. Ni keitou dau gole na veikoronivuli, ni keitou qai taroga ni vei ira na gonevuli, ira sa kila tu mai na kena isau. E tara meda gunu da qai draiva, sega. Na cava mo cakava ni o vodo, vakabeleti. Era sa kila mada ga na gone na ka e dodonu me caka. Ia vei keda na sa qase, keda sa matua, sa dodonu, sa da lako curuma na kena vuli, da qai talaidredre tu. Qo Atu na talaidredre. Qo na defensive driving course. Io, defensive driving course, e? Io. Na talaidredre, qo au rawa ni vakatoka ga me talaidredre. Baleta sa tu na lawa e vauci keda, eda sa qai digia ga o keda na noda digidigi ga. Dina sara. Meda cakava ga na ka eda vinakata meda cakava. Da sega tiko ni kila ni digidigi ko lai cakava ya, a rawa ni lai vakavuna tale na kauta ni nona bula e dua. Laki sotava kina na rarawa, na mosi, e dua tale na matavuvale. Dina sara, vakabauta ni 52 na bula sa mai yali ena noda veitale gaunisala. Ena yabaki qo da qai vakasamataka kina na yalo lai tara na mosi ya. Vakabauta ni daru na tiko ga ena vuku ni veitalanoa me baleta na vakacalaka yaco mai Nadaro. Dua beka na weka ni vuvale me baleti koya na turaga, draiva tiko mada ga mai, nona gole tiko ga mai, me sa gole tiko i vale mai leqa ena vuku ni vakacalaka ya. Koya sega sara ga ni kila e dua na ka. Vakabauta ni o ni talanoataka tiko, qai mani gole yani na dua na marama weka ni vuvale ena valenibula mai Nausori, sa qai raici iratou na bula mai, ko ratou tiko vei na motoka koya tiko kina na draiva mateni. Io. Ratou bula mai, ratou se davo tu. Io. Vakaraitaka o koya, sega tale ni qai tarova rawa o koya na nona rarawa, e? Io. Sa biuta sara ga mai o koya na monalivaliva meda wilika kece. Io. Na rarawa levu kei na mosi e tarai koya, ni sa raica na wekana sa mate, io, qai rai sa na kadua, raici iratou na davo tu, ratou se bula. Io. Kei na levu ni ka e lako curuma o koya na tiki ni gauna sara ga ya, e? Dina sara. Keda na vaka kece ga ya. Kevaka o sa donuya e dua na ka vaya sa yaco tu vua na wekamu, na mosi vata ga ya ena tarai iko. Ya na vuna keitou sa dau veivakananumi tiko, keitou sega ni vinakata me dua tale me lako curuma. Na veika e lako curuma na matavuvale. Vakabibi ni sega ni bale vei iko na nomu mai leqa tu, na nomu mai leqa, e? Cava dua na ka vakavuna vakalevu na vakacalaka? Se rau na tuvana mai, dua, rua, tolu. Naka. Matai, na draiva ena siviti sa rui sivia sara ga. Overspeeding, sa yaco tu qo na noda veitolo ni gaunisala, sa vakadomobula. Ena veisiga kece me qai dolava ga ni vaqo noqu talevoni, sa wiliwili sobu ga na levu ni tukutuku. Na motoka sa vakatoboicu tu na drain qo, na motoka sa na ulu tu ena dua tale na vunikau, na veimataqali itaba kece ga eda sa sarava. E vu tiko mai na cava, matai sara ga na vakau lori ena siviti sa sivia sara ga. Overspeeding. Qo e wili tiko mai, mai na veiyabaki sa oti, ni tauri tiko na itukutuku mai vei iratou na ovisa. Io. E liu tiko ga, e naba dua tiko ga na speeding. Na speeding. Se sega vakadua ni se lutu. Na 10 na yabaki sa oti, e naba dua tiko ga na speeding. Tu na noda itavi na lewe ni vanua ena vuku ni nodaru ulutaga bibi na wekaqu, daru mai veitalanoa kina ena siga levu nikua. Kevaka o tiko mai na koro se vei ga na vanua o tiko kina, tolo ni gaunisala, kevaka o raica e dua na lori ni siviti, o kila na naba ni lori se o kila na draiva, o vakauta mai na itukutuku ya vei iratou na tabana ni veiqaravi na LTA. Na noqu taro qo na wekaqu, ni sa vakoya na itukutuku kevaka dou sa complain yani. Vakabauta ni tiko nomudou naba. Ni dou sa complain yani. Na cava na totolo ni nomudou vuki, se nomudou cakacakataka, na kena rawa ni railesuvi, se vakamuri na complain ya? Vinaka, e tiko e vica na gaunisala e rawa ni veitaratara yani kina. Matai, e tiko na neitou texting platform, 582, e? 582. Text to 582. Io. Io, na 582 o koya e cakacaka vaqo. Ni o sa textaka yani me tiko kece na itukutuku me baleta na ka iko vinakata, na nomu kudru. Io. Na siga, na vanua, na naba ni lori, na veitukutuku kece ya me sa tiko, ke sa mani dua sara na kena itaba, a mani totoka sara. Me qai biu kecekece yani ya vei 582. Ni ratou sa na laki ciqoma, e dua tani na tabana e qarava na veikudru kece e yaco mai. Ni sa na yaco mai vei ratou, o ratou sa na qai wasea ki na veitabana i LTA me na qai biu kina. Vaka ke tiko e kena kudru me baleta na noqu tabana, ena qai yaco yani vei au. Okay. Au sa na qai vakayacora na noqu vakadidike. Io, na ka bibi tiko me ra provide-taka mai na information kece ni nodra kudru. Kevaka e dua na video sa totoka sara? Kevaka qai dua na video sa daumaka sara. A daumaka sara, e? Ni sa na yaco ga ni ya, keitou sa na veitabana sa na qai dui raica na kudru, sa na qai cakava na nona vakadidike, kevaka e gadrevi me na tau e dua na kena itotogi, sa na qai biu sobu vei na tabana koya na vakatauca na itotogi. Sa na qai lako i kea na issuance of TIN. Donu vakavinaka. Dou levu na gauna e Waitala, Watilala. Levu ratou post. Sa dau muri na ovisa, muri na LTA. Sa ratou postaka mada ga ena nodra dui page. Oti sa qai dau tag-taki yani na LTA vata kei na ovisa. Kemudou dau raica na, ni dau raica na iyaloyalo ya, dau vakamuria se? Io. Talanoataka mada na cava na yaco. E tiko e dua na neitou Viber group, e? Ena LTA, e? E vakatokai tiko na Road Safety Advocacy. Ia, e lewena kecekece tiko na veitabana kecekece e tiko e Viti, e? Na neitou veitabana kece. Ni na kudru cava ga, se dua ga na itaba e basika, e laurai, e biu cake mai na mona livaliva, o koya ga e raica na biuta cake yani ena neitou Viber group qo. Keitou sa na qai dau raica, sa na qai biu vei koya na manidia, se ratou na timi eratou qarava, me ratou raica sara mada na kena dina. Sa na qai lako i kea na veitaratara, sa na qai vaqarai beka na naba ni motoka, se na so na ka vaya, sa na qai dau caka. Me yacova ni sa tauri na kena dina kece, sa na qai, kevaka e gadrevi me tau kina e dua na itotogi, tau na itotogi. Kevaka e cala, e sa rui bibi, e sa na kacivi sara ga mai o koya me mai show cause-taki. Sa dina. Vakabauta ni sa matata tiko vei keda na veiwekani itukutuku bibi e vakadewataki tiko ena siga levu vinaka nikua, ena vuku ni vakacalaka yaco tiko na noda veitolo ni gaunisala, yabaki sa oti ena gauna vaqo, 42. Yabaki qo, sa 52. Sa levu mai na tini. Qai vakasamataka 52 na veimatavuvale era tagi yaso, ena vuku ni rarawa ni dua na bula yaga, e kauta ga vakasakasaka. Qai kida tale ga sa yali, ena vuku ni kena beci ga, na kena sega ni vakamuri, se na vosa beka me keirau na tauca na sikua sa rogo oti, na be, e? Io, na talaidredre. Na talaidredre. Ena noda sega ni vakamuria, na ka ga sa tu me vakamuri, da qai sega ni vakamuria. Baleta na gauna da lai vakasaqara kina noda laiseni, ka kece ga da vakamuria na wekaqu. Io. O muria na kena veituvatuva kece me rawa ni o lai tara na nomu laiseni. Dina sara. E vuqa, sa dau yaco na gauna ni show cause, sa qai lai dabe toka, sa qai vakalomalomani koya toka na kena irairai, io, me sa qai kerea toka, isa qo ga na ivurevure ni bula ena neitou matavuvale. Ia na cava ga iko a sega ni vakasamataka kina ena imatai ni gauna? Donu vakavinaka. Vica na siga sa oti e gole mai kina e dua na mona livaliva, dua na iyaloyalo. Sa tukuni vei koya e dua na pasidia ni van me sobu. Mai vei draiva. Cava nomu rai ena vuku ni tikina ya? Au raica vakacaca na itaba ya. Io. Na ka ga au qai taura rawa mai ni o pasidia e sega ni taleitaka beka e dua na ka e cakava tiko o draiva ena gauna e cici tiko kina na lori, ke mani donu na noqu vakanananu, e. Au via vakananumi vei keda na lewe ni vanua. Io. Keda pasidia tiko ena basi, se na van, se na taxi. E tiko vei iko na dodonu mo vosa yani. Mo tukuna yani, kevaka iko raica e dua na ka iko kila ni yaco tiko na rawa ni laki vakavuna na leqa. E vinaka cake mo vosa na gauna ya, mai na kena qai yaco na leqa, da sa qai lai veitalanoa tu. Sa da qai vakasamataka tu, ke o se tukuna ga e dua na ka, se ke o se cakava ga e dua na ka, vosa cake. Kevaka iko sa kila ni dodonu tiko iko, ka cala tiko o draiva, taura na naba ni lori. Na vanua e yaco kina, na time e yaco kina, biuta yani vei keitou. Details kece. Io, o yau, Atu, au a tiko ena FBC, ena domo ni vanua, e? Io. Ena bogi, au sa solia kina na noqu naba ni talevoni. O kerekere mo solia tale ga na Viti FM e Na wekaqu oti lala? 9987. 9987. 372. 372. Ia, dua ga na kerekere. 9987372. 9987372. Dua ga na kerekere. Mai. Me gole ga mai kina na itukutuku dina ni kudru, e? O sa kerekere sara ga, e? Kevaka e tiko e dua na itukutuku o gadreva mo wasea mai, me baleta e dua na ka iko raica. Ia. E sega ni dodonu me yaco se yaco tiko, tukuna mai. Donu vakavinaka. E, baleta ya na gauna vata ya, na gauna qo au sa tovolea tiko mo vasokomuna na nodratou naba ni vei police post. Io. Me rawa ni tiko vei au. Sa sema ga. Me sa sema ga. Io. Ena loma ni va na vula qo, e ya sara ga na ka au sa gadreva me cakava. Ke a qai dua na qiri e yaco mai vei au, ke o vodo tiko na van. Io. O sa cici sobu tiko e Suva me yaco i Sigatoka, na dua na tolo ni gaunisala. Io. O raica ni sa siviti o draiva, se sa via moce o draiva. Io. O qai vosa yani vei draiva qai senikauwai. Na noqu naba sa tiko qori, tarai au mai, meu veitaratara ena police post voleka taudua. Totoka vakaoti na vei kemuni na wekada, ena vuku ni tukutuku rogorogo vinaka, mai vua na Manager Road Safety Education, Watilala Fonu, ena vuku ni veitokani ena noda gauna ni Vakariba Malamala ena siga levu nikua. Isa, vica na kisi daru veitalanoa kina, ni talanoataka tiko kina, ni vuqa na vakacalaka e yaco, e vu mai na nodra tauvimate tiko o ira era draiva. Ni talanoa mada kina. Naka. Au kila ni au sa tukuna tiko vakacaca ni qo na medical condition, e? Io. Existing medical condition. Koya e tiko vei ira so na lewe ni vanua, tabu saka yani, e? Io. Na tukutuku tauri rawa mai vei iratou na tabana ni ovisa, ni so na coqa mai yaco tiko, e yaco tiko baleta ni mai sotava o draiva na gauna sara ga e draiva tiko kina, e dua na attack, ka mada. Io. Me vaka na coqa koya e yaco qo mai Nabua ena rua na vula sa oti beka. Koya e valeqai kina na nona bula dua na gone tagane yabaki 14. Oti a qai mai leqa tale na vica na siga ni oti tiko ga o draiva. Dina sara, io. Na tukutuku qai tauri rawa ni o draiva e malumalumu tiko na nona uto. Na gauna sa gole tiko mai kina o koya ena roundabout ya i Naikatolu, e? Io, Naikatolu. O koya qai coqa na basi, e attack. Ui. Na attack e yacovi koya, o koya qai coqa e liu na basi. Na gauna sa coqa kina na basi, qai kidacala tale mai o koya, sega ni qai mani butuka na brake, io, koya qai butuka na speed. Koya a qai mani ceba kina na nona lori, coqai koya na gone tagane e duri tu wawa takoso. Ia na, ia vica tale e laurai tiko mai ni ra tauvimate, tauvimate tubukoso, e? E yaco tiko na gauna era draiva tiko kina. Keitou sa dau veivakananumi, vakamamasu tiko vei keda na lewe ni vanua. Io. Baleta o keda sa kila tiko ni ra tiko eso na noda loma ni matavuvale era tauvimate bibi. Io. E tiko vei ira eso na mate bibi, e? Dua, kevaka sa kila ni dau draiva o koya, me kakua ni dau draiva taudua. Right. Me dua me rau dau sala vata tiko na veigauna kece. Kalouca na turaga na wekada ya, ni mai valeqai na nona bula, baleta o koya taudua ga e a draiva tiko. O koya taudua ga e tiko na nona lori. Ena gauna e yaco kina vei koya na vakacalaka ya, e? Io. Vei keda, e na dua na ka eda rawa ni na veivukeitaka. Io. Vakamatavuvale. Meda yadrava na tikina ya. Sa kila ga ni dua na lewe ni matavuvale e dau tauvimate. Tauvimate, io. Io, se tiko vei koya e dua na mate bibi, me dua me rau dau sala vata. Ena veigauna kece. Ena veigauna kece. Io. Donu vakavinaka. Dau qaqarauni tale ga na kena dau tauri na vuanikau. Io. Baleta o vuniwai sa biuta tu mai na nona ivakasala. Io. Na vuanikau qo na rawa ni vakavuna vei iko na via moce. Io. Se na malumalumu ni yago. Io. E? Kena ibalebale kua ga ni draiva. Cakacakataki iko vua na itukutuku mai vuniwai. Keda sa, koya o lesu tale tiko kina na talaidredre. Io. E? Dina sara. Baleta keda sa kila tu na ka e dodonu meda cakava, eda qai sega. Kena dua tale. Io. Vuqa na gauna, na leqa qai mai yaco tiko ga na siga rua sa oti. Mai kau tani tiko kina na nona bula e dua na wekada yabaki 77. Io. Dua na turaga ni Idia. Taubale tiko o koya. Qo e sega ni matai ni wekada qase, sa tiko na yabaki ni bula qase. Io. Koya mai kau tani tiko na nodra bula ni ra taubale e gaunisala. Dua na ka au dau veivakananumi tiko na atu. Vei keda, era tiko na noda qase vata kei keda i vale. Io. Na leqa qo, vei iratou kecekece, e yaco tiko na yakavi. Io. Ni sa mai dromu na siga. Ena lomaloma ni bai ni 6 ki na 7, ki na 8. E dua na ka me matata tiko vei keda, o ira na noda qase, e vuqa vei ira e nanuma na veitosoyaki e gaunisala se vaka tiko ga na nodra gauna i liu. Right. O ira sega ni kila o ira na totolo kei na vakadomobula ni ka sa yaco tu i gaunisala. Io, keitou dau vakatokai ira tiko qo o ira na vulnerable pedestrians. O ira na tabagone, o ira sara na gone lalai, vata kei ira sara na qase. Ni keitou raica na itukutuku biu mai vei iratou na ovisa, o ira na wasewase qo, koya era vakaleqai tiko na nodra bula e gaunisala. Baleta na vakadomobula ni gaunisala, ira sega ni taura rawa ni sa dua sara na kena ivakatagede e cake sa tu kina na gauna qo, e? Io. Vei keda na veiwekani, me dua, me dau sala vata kei ira. Io, dina sara. Me ra kakua ni dau lako duadua. Vakabibi qo keitou dau raica tiko na gauna era dau taura kina na nodra ilavo ni veivuke. E dau vutucoqa na noda veitauni. Dina. Ni ra dau tu kina o ira. Au qai dau veiraiyaki, e? Io. So na gauna, dau veiraiyaki tu ni tu i tauni, au dau lialiaci sara ni ra lako duadua tu mai. Ni ra dau tu ga mai. Io. Io. Baleta na vakacalaka e yaco tu ga na noda veitalanoa ni gaunisala. Kece sara. Sa dua tiko na vakamamasu vei keitou. Na mai na tabana ni veiqaravi na vanua ni veilakoyaki vanua mamaca. Io. Na nodra yadravi tiko era na noda qase, vata kei ira na luveda lalai. Ena kena vakayagataki tiko na gaunisala. Meda dau yadrava kevaka e lako tu dua, me dua me rau sala vata tu. Da dau nanumi ira. Io. Baleta keda kila tiko sa lai tosotaki tiko na yabaki ni bula, io, sa levu na ka e guilecavi. Dina sara. Ia na vanua eda curu yani kina o keda, eda se kaukaua tu, tu donu tu na noda vakasama, e, me rawa ni da soli vakasama, da veivuke yani na nodra taqomaki, nodra qarauni. Ia sa tiko ya, a tu sa qai tiko tale yani o ira na vakatokai tiko na drunken pedestrian. Io. Vula sa oti veitaravi sara ga. Veitaravi na coqa. Io. Vei ira era mateni tu. Mateni tu. Qai taubale tu e gaunisala. Mai na yabaki ni bula 21 kei na 27. Veitaravi sara ga na coqa. Kerei meda, sa da yacova tiko na draki ni mamarau. Sa kerei kina na noda qaqarauni na lewe ni vanua, meda cakacaka vata. Dua na tikina bibi ya vei ira na noda qase cake, vei ira na tutu kei na bubu, meda dau lako vata kei ira, ni sa balavu tiko mai na veiqaravi ena vuku ni vuvale, sa ra gadreva tale ga na noda veivuke vei ira, ni ra dau gole mai tauni, vakabibi na gauna era dau mai ciqoma kina na nodra sede. Ia, ke dua na draiva e vakavuna na vakacalaka, mate sara beka e dua, e bula o draiva ko vakavuna na vakacalaka. Na cava na veitarataravi ni ka e yaco? Veidraiva. Veidraiva. Naka. O ratou na ovisa, o ratou na tabana ni ovisa, o ratou sa na qarava ga na nodratou itavi. Io. Sa na qai dau biu mai vei keitou na itukutuku me baleta na nona laiseni. Io. Ni sa, ni yaco na ka oqo, o draiva sa na kacivi sara ga kevaka e bula, e? Io. Kevaka e bula, e sega ni dua na ka e yaco vei koya. Baleta e so, e levu era dau bula, era na curu tu mada i valenibula, oti era sa na qai suka mai. Keitou ni sa dua ga na draiva e vakavuna na kau tani ni nona bula e dua tale, o koya na dodonu me na lako curuma o koya na show cause. Sa dina. Sa na kau ga mai o koya, me sa na mai vakadaberi ga, me sa na vakaraitaki vei koya na ka sa na vakarautaki vei koya, me baleta na nona laiseni. O keitou na tabana ni LTA, keitou na vakatulewa ga me baleta na laiseni, na nona laiseni, io. Sa tau sara ga kina i kea vei koya na lewa, me sa na kau tani na nona laiseni, se sa na ko disqualify tu me vica na yabaki, se sa na, se suspend. Ia kece kece, eratou na qai mai vakatauca o ratou na komiti, eratou qarava tiko na tabana ni show cause. Tabana ni veiqaravi. Vakabauta ni sa matata tiko vei keda na itukutuku ya vei kemuni na wekada na veitokani voli mai na siga levu nikua. Na Vakarui Malamala, noda vulagi voli, na Manager Road Safety Education, o Ati Lalafonu ena siga levu vinaka nikua. Vakabauta ni ulutaga bibi ka sa soli tiko na gauna vei kemuni kevaka e dua na ka o ni nanuma, mai lutu koto ena nodaru veitalanoa, rawa ni o na vakadeitaka vei ira na lewe ni vanua ena siga levu nikua. Na wekaqu? Na ka tu, vica ga na ka au na veivakananumi kina. Kena imatai, na qaqarauni vei keda, vakabibi vei ira na luveda. Au dau vagolea tiko dua na noqu itavi ni vakasala vei ira na itubutubu dauniveisusu. Vei keda na itubutubu dauniveisusu. Ka ra tiko na luveda lalai. Ena noda tataqomaki me baleta na nodra bula. Me soli tiko na ivakasala ena veisiga. Na bogi, ni oti mai na noqu vakaitavi mai na FBC, keirau a mani gole sara yani mai Suva Park. Me keirau laki kai vakaveiwatini. Mani dabe sara toka ya, vutucoqa toka na baravi. Ena veimatavuvale era lai gade tu, era lai vakayakavi, e? Qai mani lauta sara na mataqu. Niu raica tiko vica na gone eratou taubale, vica na gone yalewa. Sa via toka na nodratou yabaki ni bula na 13, 14. Ratou sa takoso i gaunisala, qai cici muri iratou tiko mai e dua na gone tagane, au kila sa qai yabaki 6 beka. Se yabaki 7. Qo me qai takoso tiko i gaunisala. Qai sega ni mani takoso, me takoso sara i sana kadua. O koya sa qai cici tiko e lomadonu. Sa dina. Au sa dabe, au sa kaila yani, e? Ena noqu domobula, baleta ni lako tiko na motoka. Io. Io, o ratou na veiwekani, na matavuvale e wele ga. Na veitalanoa era dadavo, era kana, ra veidredrevaki tiko. Ra sega ni raica tiko na ka sa yaco tiko e gaunisala. Sa qai lesu tale tiko mai o rau na gone yalewa qo, me rau tovolea me rau cemuri koya lesu tale tiko. Me cemuri koya. Na gone qo sa qai vaka me cakava tiko vakaniqito nona cici tiko e gaunisala. Takoso yani, lesu mai. Io, au mai noqu wale tiko kina na vuka ni yalo. Io. Niu sa kila na ka ena rawa ni na yaco. Dina sara. Au sa rai tu yani, keirau sa rai tu yani mai na vanua keirau dabe tu kina. Io. Au sa kaila yani na domoqu ca, e? Sa kaila yani, mo tukuna vua na gone qo, lesu tale. Io. Qarauna na nomu takoso. Ia gona na ka au vosa tiko kina. Ena gauna qo, e? Levu na vanua eda dau kauti ira kina na luveda. Levu na vanua eda dau vagadetaki ira kina. Io. Meda yadrava na noda kauti ira. Da kakua ni lai wele tu ga na levu na marau, eda sega ni kauwai tiko na nodra veitosoyaki tiko. Vakabibi ni da tiko volekata na gaunisala. Dina sara. Baleta na vakacalaka e yaco tu ga. Io. Ena veigauna kece na vakacalaka e yaco tu ga. Meda kakua ni qai dau vakaisaisa ni sa yaco e dua na ka. Dina sara. Ia na veivakananumi vei keda na itubutubu dau ni veisusu. Dua ya. Kena ikarua. Mai. Vei keda na dau vakau motoka, draiva. Ia. Ni o kauti ira tiko na nomu lewe ni matavuvale, me ra dara tiko na nodra beleti. Vica na coqa e yaco tiko na itekivu ni yabaki qo, e vukataki tu o gone mai Labasa, mai Vanua Levu. Io. Na gone yabaki 1 vula vica tiko. Vukataki tuba, mate. Io, tubutubu e dara tiko na nona beleti. Baleta na gone ya sega ni dodonu me dabe tiko e liu, a dodonu me tiko e muri. Vuqa na veika tu eda dau vakawaletaka tu, e? Io. Na vanua era dodonu me ra dabe tiko kina o ira na luveda. Na ka meda cakava tiko. Vuqa na gauna, ni dau lako tiko vaqo i gaunisala, o na qai raica na uludra na gone i tuba. Tu sara ga i tuba. Ra iro tu. Io, tata vata kei nana rau wele ga na veitalanoa i liu. Dina sara. Vuqa na veika e dau qai, e bale tiko ga vei keda na noda sega ni qaqarauni, e? Na veivakawelei na talevoni sa rui dua na dredre levu e sotavi tiko na gauna oqo. Sega wale ga vei draiva, vei pasidia tale ga. Au sa vakamamasu kina vei keda. Na coqa e yaco ya mai Nadaro, e? Au qai taura tale ga mai na mona livaliva ni o koya na marama e a draiva tiko na motoka tiko e liu, io, o na Fielder, io, o koya sa raica na ka e yaco. Io. O koya qai levea na nona motoka. Io. Koya qai levea na nona motoka, koya e calati koya kina, io, qai kena na isamu ni dau o koya e muri tiko yani. Io. E? Sa rui bibi vei keda na vodo tiko na motoka, meda yadrava tiko. Yadrava na gaunisala, io, yadravi draiva. Ena veigauna kece. Dina sara. E, au dua na ka ena gauna oqo, au sa bulataka sara ga. Ni sa dabe na motoka, biu vakatikitiki na talevoni, yadravi draiva, raica tiko na gaunisala. Na gaunisala drau cici tu kina, vata kei koya e cici tiko mai. Io. Baleta na vakacalaka na gauna oqo e sa vadomobula. E rawa ni o iko muria tu na lawa ni gaunisala, e rawa ni kau tani ga na nomu bula. Dina sara. Io. So vodo ga vaqo moce. Io, moce. Io. Sa nuitaki draiva me na qai kauti iko ga na vanua iko a tu kina, e? Meda sa yadradravaki. Io. Sa da vakarau lako curuma yani qo na va na vula osooso sara. Io. A vakarau tekivu qo na veitosoyaki. Veitosoyaki ni marau, veitosoyaki ni sereki ni vuli. Veitosoyaki me baleta na veisoqo eso eda sa tuvatuvaka tu kina. Io. Qo vosa tu qo vakabibi vei keda na iTaukei. Dua tale na ka keitou raica, oi, Atu, niu se tiko na tikina qo. Keitou na vula mai qo Okotova. Io. Ena imatai tale ga ni siga Okotova, keitou na tavoca tiko kina na neitou, dua tiko na neitou campaign, vakatokai tiko na Driver Fatigue Campaign. Qo ko na Stop, Revive, Survive campaign. Koya dau cici tiko na veivula Okotova. Io. Ena veiyabaki. Qo eratou na tomani keitou tiko kina na Nestle Fiji. Eratou dau sponsor-taka tiko eratou na campaign qo, e cici tiko na vula o Okotova. Io. Keitou a sa qai bose oti sara ga mai vata kei iratou ena mataka qo. Sa vei ratou veivakadeitaki tiko ni ratou na tokona tiko qo. Qo na noda vakananumi wale tiko ga na draiva me baleta na cegu. Na kena bibi meda dau vakacegu. Io. Vakacegu na kena gauna dodonu. Baleta na yagoda qo e tiko tale ga na kena kaloko, e? Io. Ni sa tukuna ga mo cegu, e sa na via moce ga na matamu. Dina sara. Qai levu na gauna keda qai dau tukuna ga sega, au se rawata, au rawa ni. Set tu, set tu qo. Set tu. Io. E, tou cegu mada, sega, set tu. Io. E sega, na yago sa tukuna tiko mai ni sa dodonu me sa cegu. Dina sara. E tale, dua tale na ka Atu veivakananumi tiko kina baleta na soqo da sa baci vakarau lakova yani qo. Dau vuqa vei keda. Io. Ni sa caka na soqo sa na qai kerei Atu, ni baleta ni tiko nomu laiseni, tiko nomu lori. Io. Io, kauti iratou mada qo i ke, kauti iratou qo i ke, kauti iratou. Mai na gauna taucoko ya lai yacovi iko na wawale. Ia. Eda sega ni kila tiko na veiwekani ni o koya e draiva, ena lai oca tale ga na yagona. Me qai gauna qai lako kina o koya, sa vodoki koya sara tu ga na wawale kei na via moce, vuqa na gauna dau lai yaco kina vakacalaka. Yaco kina vakacalaka. Turaga, marama, cauravou, na gone yalewa, vakabauta ni totoka vakaoti na itakitaki ena siga levu nikua. Na ivakamacala mai vei koya na kena ivakalesilesi ena kena valenivolavola cecere, Manager Road Safety Education, Watilala Fonu, ena tabana ni veiqaravi mai na LTA, me talanoataka tiko vei keda, me wasea tiko vei keda na veika eso e nanuma ni sa rui ka bibi vei keda na dau vakayagataka na noda veitau ni gaunisala. Ni rau veitalanoa ena siga levu nikua, ni keirau tukuna tiko na kena vakayagataki na veitau ni gaunisala. Ia, o keda kece sara, draiva, vaka kina vei keda na lewe ni vanua, ena vuku ni veitosoyaki ena veisiga, vakabibi na vica na vula sa toka e matada oqo, na vica na vula dredre, ka sa kerei gona kina na noda cakacaka vata vei kemuni na draiva ni taulili, vaka kina vei keda na lewe ni vanua. Watilala, vinaka sara vakalevu na nomuni gauna, vakabauta ni tukutuku momona mai vakadewataki ena siga levu nikua, ena vakavure vakasama sara vakalevu vei ira na dau ni vakarorogo era sema tiko mai ena sala ni kakaburaki oqo ena noda vanua, kei ira sema tu mai na veiyasai vuravura. Kalougata tiko na veiqaravi ena valenivolavola ni LTA. Vinaka sara vakalevu.